Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi bersama saya dari Mubarok Channel Dan di The Business kali ini tuh Teman-teman bisa lihat ini banyak produk pistol-pistolan Jadi ide usaha yang akan saya sharingkan Atau bagikan adalah sewa pistol-pistolan Lokasinya di mana bisa teman-teman lakukan Di pasar malam, di car free day, di taman kota Ataupun di tempat-tempat keramaian Jadi sistemnya itu anak-anak itu menyewa pistol-pistolan seperti ini ya Kemudian mereka membayar 5000 sampai 10000 Selama durasi 5 menit sampai 10 menit Tergantung kawan-kawan semuanya kondisinya seperti apa dan mereka menembak target untuk melatih sensor motorik ya menembak target kemudian bisa targetnya bisa berupa stiker saya juga jual stiker juga bisa menembak uh, semacam objek ya itu terserah begitu nah teman-teman ada beberapa jenis tipe pisau-pisolan ini semua yang saya miliki adalah uh, branded dari mereknya Neve yaitu merek yang uh, kategorinya impor karena ini dibuat di India ya jadi harganya agak lumayan untuk harga pisau pistol pisolan jenis Strike ini itu harganya 230.000 saya jual dan ini semua ini uh, barang yang akan saya kirim besok untuk ke Papua ya jadi ada calon pembeli saya yang meminta order dan kemudian uh, besok kita akan coba kirim 5, 5 picis atau 5 buah pisau uh, pisolan pistol ini tuh bentuknya Strike jadi pelurunya seperti ini teman-teman ini banyak sekali pelurunya dan ada yang pelurunya tumpul ya seperti ini, ada juga yang pelurunya nempel. Jadi, kalau yang nempel ini digunakan bisa ke whiteboard nempel ke target yang berupa stiker, ya. Dan kemudian, ini yang uh, tumpul, buat objek seperti ini. Nah, itu perbedaannya. Harganya ini 230.000 dan harganya terus berubah, sebetulnya. Nah, ini bentuknya strike, jadi dimasukkan ini satu persatu. Kalau ini, ya, satu peluru disimpan di sini, kemudian dikokang. Jadi, semuanya tidak ada elektrik, semuanya manual pegas. Jadi agak awet, lumayan awet lah. Kalau yang elektrik, ada rangkaian listrik, itu saya kira ya namanya elektrik ya. Nah kalau ini seperti di kokang, kemudian ditembak seperti sniper ya. Oke ini jenisnya strike 230.000. Saya kirim 5 pcs, nanti buat ke Papua. Alamatnya ada di sini nih. Sudah saya siapkan alamat eh, pembeli ya. Nah kemudian, untuk peluru, peluru ini seperti ini bentuknya ya teman-teman. Dan saya juga jual pelurunya ini 150.000 dapat 100. Ini perlunya banyak, ini perlu yang jenisnya nempel. Ini harganya uh, 150.000 dapat 100 biji ya, 100 buah perlunya. Ini bisa masuk. Oke. Okay. Dan kalau ini adalah jenis yang lama ya. Ini jenis disruptor. Ini yang paling awet yang uh, pertama kali saat 01 kalau oh, enggak salah ya, tipe 01. Jadi tipe elit ini Cukup banyak digunakan di uh, masyarakat buat penyewaan karena bentuknya memang bagus dan ini. Tapi sekarang sudah tidak lagi produksi, tapi diganti dengan beberapa tipe yang lain. Di antaranya ada tipe penerus dari destructor. Ini ada ya, yang ini nih. Ini lebih bagus lagi. Harganya di kisaran 300 ribuan. Itu untuk bulan sekarang di bulan Agustus. Jadi ada sedikit perubahan. Nah, kemudian ada juga beberapa jenis yang lain seperti yang ini. Nah, ini juga sama. Harganya di kisaran uh, 230 ada yang 200 ya. Jadi ini banyak sekali beberapa jenis dari merek Neb dan kita coba yang ini ya oke, okay. kalau ini pelurunya itu selongsongnya ada 6, eh apa-apa nih, 1, 8 ya kita masukkan seperti ini, misalkan ada anak-anak yang mau nyewa, bang nyewa bang oke, okay. nyewa berapa? Satu jam aja misalkan, atau 10 menit, berapa? 10 ribu oke, okay. dia masukin kan pelurunya ke sini dan setelah itu dia bermain, tembak-tembakan, jadi ini fungsinya untuk melatih saraf motorik ya, konsentrasi dan lain-lain seperti ini misalkan kayak gitu ya, tuh ya. Oke, ini detek lagi. Oke, ini tidak ada listrik. Semuanya kokang, pegas ya. Oh, oh kayak gitu. Oke, misalkan kita tembak ke sini. Itu ada target di sana. Nah, untuk targetnya itu harganya 130.000 dapat 8 stiker target. Itu ditempel ya, kayak gini. Oh, kemudian kokang lagi. Tembakannya itu lumayan ya. Aha. oke, tadi saya pegang. Ini lagi juga. Oke, ini Oke, okay, begitu ya teman-teman. Jadi bisa kalian modifikasi sebetulnya penyewaan ini bisa dilakukan juga di Mall kalau memang kita punya modal. Jadi semacam tembak-tembakan yang kalau di orang dewasa itu namanya apa ya? Lupa lagi uh, uh, apa namanya perang-perangan memakai helm, kacamata. Ini kita bisa gunakan uh, seperti ini pisau pistolan seperti ini ya. Oke. Okay. Adapun kalau memang kita ingin usaha secara Kecil-kecilan ya bisa disewa-sewakan di tempat-tempat tertentu. Nah ini kalau disewakan misalkan 5.000 atau 10.000 lah untuk 10 menit kan misalkan. Nah itu kalau ada 5, udah 50 ribu dalam waktu 10 menit kan. Kemudian kalau dihitung satu jam berapa ribu, berapa puluh ribu yang kita dapatkan. Jadi kalau hitung-hitungan secara matematika kan lumayan kan. Misalkan ada 10 orang aja yang ikut maka dapat 100.000 rupiah. Begitu. Jadi hmm. struktur ini sudah tidak lagi produksi tetapi diganti dengan tipe yang ini ya. Ini yang lama seperti ini. Oke. Okay. Dan untuk stikernya juga, saya menyediakan juga ya, stikernya 130000 oh, begitu, teman-teman. Oke. Okay. Baik, itu saja untuk ide bisnis saat ini. Apapun bisa kita lakukan untuk menghasilkan uang, yang penting kita kreatif. Kita manfaatkan main mainan anak seperti ini. Ini yang impor. Kalau di luar negeri sebetulnya ini digunakan buat anak-anak luar negeri bermain eh, perang-perangan eh, dengan area-area tertentu ya jadi ada target, ada tim-tim khusus pakai helm, pakai kacamata supaya lebih safety. Jadi ini lebih lebih mantap lah, lebih bergerak gitu kan. Kita nah, bisa kita gunakan kondisional saja dan bagi Anda yang ingin eh, apa namanya seperti saya membeli produk seperti ini, bisa saya bantu sebetulnya insya Allah ya, dibantu Uh, untuk pembeliannya, saya hanya menyediakan pisau pistol pistolan kemudian ini peluru dan stiker target, sisanya kawan-kawan bisa beli, misalkan uh, seperti whiteboardnya, kemudian apalagi papannya gitu kan kemudian ada rangka paralonnya, dan kemudian apalagi ya hmm, bangkunya dan lain-lain itu di toko-toko terdekat jadi saya hanya menyediakan pisau pistol pistolannya saja, stiker target dan pelurunya demikian untuk informasi saat ini terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Oh, dua tiga.